Nan dam cio hna maw? 2026 June ni 3 thawngpang thar rak ngai ti ding in kan in sawm ṭhan hna. Mai Ngun Ṭhabor ka si. Lai lungrawn semnak khua kan dirhmun cu ralzaam he. Mindat khuapi ah SSPC ralkap nih bomb an thlak. Kanpetlet peng ah SSPC ralkap nih thazaang an chap ṭhan. Chinram thlanglei Mindat khuapi ah nizaan June nihnih zing ah khan SSPC ralkap nih jet fighter in bomb an thlak ṭhan i Kanpetlet peng chungah SSPC ralkap nih pehzulh in ralkap thazaang an chap kong tualchung mi le thawnglaknak hrampi nih an chim. Tualchung mi cheukhat nih cun nizaan zinglei suimilam 6 in 6 le cheu tiang minute 30 chung hrawng Mindat khuapi ah SSPC ralkap nih jet fighter in voili tiang bomb pariat an thlak ṭhan. Mindat khuapi ah hin kaphnih kar kahdohnak um lo nain SSPC ralkap nih bomb an thlak lengmang ruangah tualchung mi hna cu a himnak hmun kawl in kan zaam hna i bomb an thlakmi ruangah innlo a rawkmi kong tu cu dikthlir in kan hngal kho ve rih lo tiah an chim. Cu pinah Magway ramṭhen Yawhman ram Saw khuapi le Cothu khuapi in SSPC ralkap nih thazaang 500 hrawng an chap ṭhan i Mindat le Kanpetlet khuapi panh in rallam an sial cuahmah tiah thawnglaknak hrampi nih an chim ve. Cothu khuapi le Saw khuapi ah SSPC ralkap nih ralkap thazaang 500 hrawng an chap ṭhan i cu chungah thazaang 300 hrawng cu June nikhat ah khan Saw khuapi in Kanpetlet khuapi lei ah pehzulh in rallam an sial cuahmah. Kanpetlet peng chungah hin SSPC ralkap nih pehzulh in rallam an sial caah May thla thawkka khan Chin hriamtlai phu hna he an i kap tiah thawnglaknak hrampi nih cun an chim. Cu bantuk ṭhiam in Mindat peng Thinchang khua le Cia-U-Ting khua zong rallam sialmi SSPC ralkap pawl nih an luhhnawh i tualchung mi hna innlo pawl an khanghpiak hna kong tualchung mi le ral lei thawnglaknak hrampi nih Khumi media ah an chim. Chinram khuapi pathum caah Tuluk nih facang ton riat bawmhnak an pekmi Kalaymyo a phan cang. SSPC ralkap nih an humhak khawh ṭhanmi Chinram Falam khuapi, Tonzang khuapi le Tidim khuapi ah a lut ṭhanmi zungkip rianṭuan non-CDM pawl le tualchung mi hna caah APTERR timhtuahnak ning in Tuluk ram nih bawmhnak an pekmi facang tonriat cu May ni 31 ah khan Kalaymyo a phan cang i a rannak in phawtzamh an timh hna kong SSPC ralkap nih June nikhat ah an thanh. Falam, Tonzang le Tidim khuapi ah a lut ṭhanmi zungkip rianṭuan non-CDM pawl le tualchung mi hna cu eidin tirawl le sakremh ṭhannak ding thilri pawl ṭuanvo ngeitu nih a rannak in an phawtzamh khawh hna nak ding caah an tawlrel cuahmah kong zong SSPC ralkap nih cun an langhter. Atu i Tuluk nih bawmhnak an pekmi facang tawlriat cu May ni 31 ah khan Yangon khuapi in Kalaymyo ah vanlawng in an kuat cang i a rauh hlan ah Falam, Tonzang le Tidim khuapi ah an kuat hna lai tiah theih a si. Chin hriamtlai phu hna nih an humhakmi Falam khuapi cu April 25 ah khan SSPC ralkap nih an lak khawh ṭhan i Tonzang khuapi zong SSPC ralkap le an kuttang ZRA EC nih May ni 19 ah an lak khawh ṭhan ve. Tidim khuapi cu SSPC ralkap nih pehzulh in an humhak ko nain tualchung hriamtlai phu hna nih khuapi lak kahdohnak an kalpi lai timi thawngpang ruangah tualchung mi a tam deuh cu a himnak hmun kawl in an zaam hna i atu cu an kir ṭhan dih cang ruangah bawmhnak pek an timh ve hna hi a si tiah kan theih. Chinram ah SSPC ralkap tuahmi sianginn kai ding in siangngakchia 23,000 leng nih min cazin an pek. Chinram Hakha, Falam, Tidim le Tonzang peng chungah 2026 2027 cacawn kum ca tiin SSPC ralkap fimcawnnak zung ah sianginn kai ding in nizan June 2 tiang ah min cazin a pemi siangngakchia. 23,000 a si cang tiah SSPC ralkap fimcawnnak zung nih an thanh. June nikhat ni thawk in Myanmar ram hmunkip i SSPC ralkap nih an humhak khawhnak hmun paoh ah 2026 2027 cacawn kum caah sianginn an on cang i Chinram ahcun Hakha, Falam, Tidim le Tonzang peng chung lawng ah sianginn an on khawh tiah theih a si. Tidim peng chung ahcun nizan tiang ah KG in Grade 12 tiang sianginn kai ding in min cazin a pemi siangngakchia 10457 an si. Tonzang peng zongah siangngakchia 1706 nih min cazin an pek cang i Tidim pengkomh chungah min cazin a pemi siangngakchia an dihlak fonh minung 12,163 an si cang. Tukum cu kum dang nakin sianginn kai dingmi siangngakchia an tam deuh ngaingai. Nulepa hna nih an fale hmailei ca an ruah ruangah a si khawh chungin sianginn an rak hna timi a lang ngai ko tiah Tidim District Education Office DEO he naihniam in a ummi thonglaknak hrampi nih Chinrawl ah a chim. A liamcia 2025 2026 cacawn kum ah khan Tidim peng chungah sianginn kaimi siangngakchia 1345 hrawng lawng an si i kumkhat hnu kumkhat in sianginn kaimi siangngakchia an karh tiah tualchung mi hna sin in theih a si. Cu bantuk ṭhiam in a luancia April 25 ah SSPC ralkap nih Falam khuapi an lak khawh ṭhan hnu in sianginn zong an on colh i sianginn a kai dingmi siangngakchia cheukhat nih min cazin an pek cuahmah ve tiah theih a si. Hakha khuapi ahcun 2026 2027 cacawn kum caah min cazin a pemi siangngakchia milu dikthliu in hngalh khawh a si rih lo. A liamcia 2025 2026 cacawn kum ah khan cun Falam, Thantlang le Matupi in Hakha khuapi ah aa dawrmi an tam ngai ruangah tamnak in sianginn kaimi siangngakchia 4300 leng an karh tiah tualchung mi nih an chim ve. SSPC ralkap nih an thanhmi ahcun 2026 2027 cacawn kum ca tiin Chinram ah sianginn kai ding in min cazin a pemi siangngakchia 23,010 an si i Myanmar ram hmunkip ah sianginn kai ding in min cazin a pemi siangngakchia nuai nga hrawng an si cang. Tukum cu kum dang nakin siangngakchia 30,27,409 an karh tiah an langhter. Falam khuapi siangsangruun number 2 an on cang. Khua 30 leng zong ah sianginn on ding in non-CDM pawl nih khuami an forhfial hna. SSPC ralkap nih an humhak khawh ṭhanmi Chinram Falam khuapi i a ummi siangsangruun number 2 cu June nikhat ni thawk in an on cang i sianginn a kai dingmi siangngakchia pawl nih min cazin an pek cuahmah cang kong Falam peng hrambun thawngzamhnak nih an thanh. Falam khuapi cu SSPC ralkap nih a luancia April 25 ah khan an lak khawh ṭhan i cu hnu ah Kalaymyo ah aa dormi North CDM 100 leng cu May ni 6 ah khan a voikhatnak an kirter hna. Cu bantuk ṭhiam in Hakha khuapi ah aa dormi non-CDM pawl zong May ni 22 ah khan mawṭaw pasarih hrawng le motorcycle pawl in an kirter ve hna tiah theih a si. Cu pinah Falam peng khuakip ah khuasami non-CDM pawl cu May thla chungah khan Falam khuapi i a ummi SSPC ralkap fimcawnnak zung ah an min cazin an pek dih cang i an khua cio zongah sianginn an on khawh nakhnga tualchung mi an forhfial hna. Cu hnu ah Falam peng khua 30 leng in SSPC ralkap fimcawnnak zung cu an pehtlaih i an khua cio ah sianginn an on khawh nakhnga an nawl hna tiah Falam peng thawngzamhnak nih cun an langhter. Humhimnak caah 2026 May ni 21 ah mizapi sin i theihternak cathanh chuahmi ning in Rikhodar Laitui lampi hman caan cu fehter a rak si i nizan June nihnih thawk cun Laitui Leitlang kar lampi cu zinglei suimilam 6 in zan suimilam 7 tiang hman khawh a si cang. Hualngo ram a him khawhnak ding caah humhimnak zulhphung kan sermi nan kan zulhpiak caah mizapi nan cungah kan i lawm tuk hringhran tiah Chinland Defense Force Hualngo ram nih an langhter. SSPC ralkap nih Falam khuapi an lak khawh ṭhan hnu ah India Myanmar ramri i a ummi Chinram Falam pengkomh Hualngo ram hmunram Rikhodar khuapi zong SSPC ralkap nih lak ṭhan an timh timi thawngpang ruangah CDF Hualngo ram nih Laitui Leitlang lampi cu caan rikhiahmi chung lawngah hman ding in an rak thanh kha a si. Rikhodar khuapi zong SSPC ralkap nih lak ṭhan an timh timi thawngpang ruangah cun tualchung mi lungrethei ngai in an um hna i minung 811 cu India ram chungah an zaam cang kong Mizoram thawngzamhnak nih an thanhmi in theih a si. Gangaw Rezua kar motor lampi a rawkmi an remh khawh cang nain ralrin ngai a herh. Magway ramṭhen Gangaw le Chinram Rezua khuapi kar i mengtung 46 pawngah motor lampi a rawkmi cu an remh khawh cang i nizan June nihnih zinglei suimilam 11 in motor tlunkal khawh a si cang tiah theih a si. A luancia May ni 30 zanlei sang ah khan fak ngai in ruahpi a sur ruangah Gangaw Resort lampi cung mengtung 16 pawng ah leiminhnak a chuak i khualtlawng motor pawl an i hreng hna. Atu cu an remh khawh cang i nizan June nihnih zing thawk in motor tlunkal khawh ṭhan a si cang tiah tualchung mi nih an chim. A rawkmi lampi hi an remh khawh cang ko nain pehzulh in ruahpi a sur rih ahcun leiminhnak a chuak kho rihmi a si caah khualtlawng tualchung mi hna le motor khaltu dihlak ralring tein umkal a herh tiah tualchung mi nih cun an chim chap. Mizoram ah Myanmar rammi Pu Van Pek Chawn thilphur motor nih a pah i a nunnak a liam. Mizoram ramkulh Aizawl khuapi ah June nikhat zan suimilam 7 hrawng ah khan Myanmar rammi Pu Van Pek Chawn cu thilphur motor nih a pah i a nunnak a liam kong Mizoram thawngzamhnak nih nizan ah an thanh. Motor pahnak in nunnak liammi Myanmar rammi Pu Van Pek Chawn cu kum 40 upa a si i Aizawl khuapi Phunsawng ah khuasami a si. India rammi pa pakhat nih a khalhmi thilphur motor nih a pah caah a nunnak a liam tiah theih a si. Tlanglawng station a umnak Sairang khua in Aizawl khuapi panh in a kal liomi thilphur motor pakhat nih Phunchawng sang a senci lamṭhen ah a pah hi a si. A pahtu India rammi pa pakhat cu palik nih an tlaih colh i an hren. Motor pahnak in nunnak liammi Myanmar rammi Pu Van Pek Chawng ruak cu chekhlatnak tuah ding in sizung ah an kalpi i an khuaihlai tiah Mizoram thawngzamhnak nih cun an langhter. Motor pahnak in nunnak liammi Pu Van Pek Chawng hi Myanmar rammi a si tiah an langhter nain khoika khuami a si le khoika hmunram tualchung mi a si ti cu dikthliar in an langhter rih lo. Zarkhat chung Kachin ah kahdohnak voi 40 leng a chuak. SSPC ralkap 100 leng an thi. Kachin ramkulh chungah a luancia zarkhat chung lawngah khan Kachin ralkap KIA ṭangṭi phu hna le SSPC ralkap pawl kar ah kahdohnak voi 40 leng a chuak i cu kahdohnak ahcun SSPC ralkap le an kuttang Pyithu Front 100 leng an thih kong Kachin hrambunh thawngzamhnak nih nizan June nihnih ah an thanh. KIA Brigade 11 hmunram Shwegu Nga-U Mabing motor lamthluan i a ummi Naungping khua, Manle khua, Manale khua, Tongkua khua le Khakong ah May ni 24 in ni 30 tiang zarkhat chung lawngah khan kaphnih kar kahdohnak voi 26 a chuak i biapi in drone thazaang deuh in kahdohnak kan tuah tiah KIA chungtel pakhat zong nih a chim ve. Shwegu lei ah SSPC ralkap nih hmun hnih in rallam an sial i Mabeng lei ah cun hmunkhat in rallam an sial. Kaphnih kar kahdohnak ahcun biapi in drone hi kan hmang deuh i SSPC ralkap a thimi le hliamtuarmi an tam ngai. Rallam pakhat ah hin SSPC ralkap thazaang 200 hrawng an si i a thimi hna lakah tam deuh cu SSPC ralkap i a lut tharmi an si hna. Hmuhton an ngei rih lo. Naite ah training a dihkami an si hna i cu ruangah nikhat ah hin pakul 30 hrawng an thi. Zeitluk in a thimi an tam ko zongah hmai ah an rak fong ṭhiam ko, tiah KIA chungtel pakhat nih cun Kachin hrambunh The 74 Media ah a chim. Cu bantuk ṭhiam in Bamaw khuapi zongah pehzulh in kahdohnak a fak i voili a chuak i Paukong sang le Yochi sang ah May ni 28 ni ah khan SSPC ralkap nih jet fighter in bomb voi thum an thlak. SSPC ralkap nih hin nifatin nawn in suimilam pakhat pahnih dan in kahdohnak an tuah. Cu pinah Phakan peng ah voi thum, Tanai peng ah voi hnih, Mawngin peng ah voi hnih, Khanglamphu peng ah voi thum le KIA Brigade paruk hmunram chungah voi khat tiin KIA tangṭi phu hna le SSPC ralkap pawl kar ah kahdohnak voi hnih khat leng a chuak i SSPC ralkap nih drone in voi 79 le hriamngan in voi 166 hrawng kahdohnak an tuah chih tiah Kachin hrambunh thawngzamhnak nih cun an langhter. A luancia ni 22 in Mandalay khuapi in a chuakmi sii-ai le eidin thilri pawl a phurtu SSPC ralkap mawṭaw 300 hrawng cu May ni 31 ah khan Kachin ramkulh Myitkyina khuapi ah an lut kho cang tiah theih a si. A luancia May ni 17 in 23 tiang Kachin ramkulh chungah SSPC ralkap an kuttang Pyithu Sifonh le KIA ṭangṭi phu hna kar ah kahdohnak voi 14 tiang a chuak i Shwegu Nga-aw Mabeng mawṭaw lampi thluan ah SSPC ralkap nih umhmun an khuarnak sakhan pathum zong KIA le ṭangṭi phu hna nih an lak khawh tiah Kachin hrambunh thawngzamhnak nih an thanhmi in theih a si. PDF nih palik commando Min Min Htun tel in SSPC kuttang palik pahnih hriamnam he an tlaih hna. Pagu ramṭhen Okpo peng chungah palik commando Min Min Htun tel in SSPC ralkap kuttang palik pahnih hriamnam he an tlaihkhih hna kong Tayawadi pengkomh PDF Battalion 3802 in company pali nih nizan June 2 ah an thanh. May ni 31 zinglei suimilam 6 hrawng ah Oppo peng Changwa khua ah umhmun khuarmi SSPC ralkap pawl sin ah Hliacaw a chaantu Naypyidaw Battalion 17 in SSPC ralkap kuttang palik commando Min Min Htun cu Tayawadi pengkomh Battalion 3802 company pali nih Changkhua khua pawng ah hriamnam he an tlaih tiah theih a si. Cu bantuk ṭhiam in a luancia May ni 20 zongah khan Oppo peng Tayataw khua ah SSPC ralkap nih hramhram in an tlaihmi Apaingsaw zong Changkhua khua pawng ah tualchung hriamtlai phu nih an chanchuah khawh tiah theih a si. Atu bantuk kan tlaihmi hna SSPC ralkap kuttang palik pahnih cu a herhmi chekhlatnak kan tuah cuahmah hna lio a si i minung hawi cung zawnruahnak he phungning tein pehzulh in kan zohkhenh ko hna lai tiah Tayawadi pengkomh Battalion 3802 in company pali nih an thanhmi ahcun an langhter. SSPC ralkap pakhat an thah hnu ah a zaammi SSPC ralkap Corporal Yan Nai PDF nih an tlaih. Magway ramṭhen Nammauk peng ah SSPC ralkap anmah le mah kar ah thahnawnnak a chuak i SSPC ralkap pakhat a thah hnu ah a zaammi Corporal Yan Nai cu tualchung PDF nih an tlaih khawh kong Tayet pengkomh PDF Battalion pathum nih nizan June nihnih ah an thanh. May ni 30 zinglei suimilam 8 hrawng ah khan Thampeng Kongci khua le Myaung Aung khuakar pehtlaihnak lampi cungah Nammauk peng ah hrambunhmi SSPC ralkap Satala Battalion pahnih in Corporal Yan Nai cu a cal a tlehmi hliamhma he tualchung PDF Battalion pathum nih an tlaih tiah theih si. PDF nih kan tlaihmi Corporal Yan Nai cu pehzulh in chekhlatnak kan tuah i May ni 29 zan ah khan anmah he thlahlawh hlamṭimi mawṭaw khaltu SSPC ralkap Caw U he Nammauk peng Shwepantaw khua i thlahlawh an hlam hnu an kir lio ah bia an i al i SSPC ralkap Caw U cu a thah hnu ah atu bantuk in a zaam hi a si kong amah tein a sual aa phuang. Kannih zong nih SSPC ralkap anmah le mah kar ah i thahnawnnak a chuak tiin thawngpang kan theih caah chekhlatnak kan va tuah i kan tlaih khawh hi a si. Hriamnam tu cu aa ken chih lo tiah Tayap pengkomh PDF Battalion pathum nih an thanhmi ah an langhter. PDF nih an tlaihmi SSPC ralkap Corporal Yan Nai sin in Satala Battalion pahnih chungtel a sinak pumpak card, phone le tangka singli le thong 30 zong Tayap pengkomh PDF Battalion pathum nih an lak chih tiah theih a si. Kyaukphyu peng kahdohnak ah SSPC 40 leng an thi. ULA AA nih hriamnam tam ngai zong an lak chih. Rakhine ramkulh Kyaukphyu peng Sane khuapi humhak ding ah Ṭangmo U hrambun ti ralkap sakhan in rallam sialmi SSPC ralkap thazaang 400 leng cu Rakhine ralkap AA ULA nih an kah hna i minung 40 leng an tlaih kong Rakhine hrambun thawngzamhnak nih nizan June 2 ah an thanh. A luancia May ni 28 in ni 30 tiang Ṭangmo U ah hrambunmi ti ralkap sakhan in Sane khuapi lak ding ah rallam sialmi SSPC ralkap pawl cu Rakhine ralkap ULA AA nih an kah hna caah kaphnih kar kahdohnak a fak tiah theih a si. SSPC ralkap nih hin cunglei le rili chung i a ummi tilawng chung in kahdohnak an tuah chih i Sane khuapi lak ding ah rallam an sial hi a si. Sane khuapi he meng tlawmpal lawng aa hlatnak hmun ah kaphnih kar kahdohnak a fak i cu kahdohnak ahcun SSPC ralkap 40 leng an thi. Cu pinah hliamhma a tuarmi zong an tam ngai i SSPC ralkap pawl sinin hriamnam tam ngai zong ULA AA nih an lak chih khawh tiah Rakhine hrambun thawngzamhnak nih cun an langhter. Sane khuapi humhak ding ah rallam sialmi SSPC ralkap thazaang 400 leng hi Division 11 tang i a ummi Khamaya 212, Khamaya 213 le Khamaya 219 battalion fonh in an si i tanglei, ticung le cunglei kahdohnak zong an tuah chih nain a thimi le hliamtuarmi an tam ngai ruangah a tangmi SSPC ralkap pawl cu Sane khuapi pawng i a ummi Tlangmo U ah hrambunhmi ti ralkap sakhan ah hnu an pil ṭhan tiah theih a si. Tlangta peng tualchungmi panga SSPC ralkap nih an thah hna i inn pawl he an vuak an khangh hna. Mandalay ramṭhen Tlangta peng chungah rallam sialmi SSPC ralkap nih tualchungmi panga an thah hna i inn pawl he an vuak an khangh hna pinah a dang tualchungmi cheukhat zong ralphaw ah an hman hna kong tualchungmi le Tlangta peng thawnglaknak hrampi nih nizan June 2 ah an chim. May ni 31 zing thawk in Uelawng Circle hmunram chungah SSPC ralkap thazaang 800 hrawng an i ṭhen i rallam an siar hna. Chawbadawng Tlangta peng ramri, Ngattalyauh Tlangta peng ramri le Uelawng Tlangta lampi cung i a ummi Phayahlah khua lei ah pehzulh in rallam an siar i Cu ni chun suimilam hleihnih le cheu hrawng ah khan Uelawng Tlangta lampi cung i a ummi kaihleidan cungah chekhlatnak tuahtu SSPC ralkap pawl nih aa chawkmi tualchungmi panga an tlaih hna hnuah an thah hna i mei in an ruak an khangh hna tiah Tlangta peng thawnglaknak hrampi nih cun khatita an chim. Cu hnu ah nizan June ni 2 ah rallam sialmi SSPC ralkap pawl nih cun Thanching khua, Ciamah Tun khua, Thanping Chiang khua le Yangon khua zong pehzulh in an lut hnawh i tualchung mi hna umnak inn pawl an khanghpiak hna pinah tualchung mi cheukhat ralphaw ah an tlaih hna. Atu bantuk in SSPC ralkap nih rallam an sial ruangah cun Tlangta peng khuate 10 hrawng in tualchung mi a thong leng cu umnak hmun chuahtak in ral an hrial hna tiah tualchung mi le Tlangta peng thawnglaknak hrampi nih an chimmi in theih a si. Nihin Lai lungrawn semnak khua kan dirhmun cu ralzaam he. Lungmali Post thazaang a kan pe i kan thawngchim a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing lei ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan hna lai. Roling len.